To jao, ol hole degede ar, mol hole no dege ar. Porologoto getibo te je ama somattun siro tore bidai oi jeyegoi. Sei bidai holabot Tothagoto Sommok Sombuddhor uddecche gobin sroddha bondona gurinei, Supaṭipanno Bhagavato Sabaka Sangho uddecche sroddha gobin bondona gurinei guri tomare ebong porologoto getibor uddecche gurinei mor jonme jonmantoror dan, sil, bhabona, punyo bitoron gurinei bekkune sugi odok, bekkune nirogi, dirgho ayu, ontim dukkho mukti, nirban hetu utponno ok. Ei ashirbad gurinei guri ei holabot Bhogoban Buddhor upodej diyegor hoi dibatte jangor. Manuj jekke nahi jormebak, manuj jekke nahi jormo dharon obar somoy obo, sokke huboi anondo. Jokke nahi ma babor pedo bidire jorma jebo, sekke tap onutap. Jehetu Buddho hotte siyen luo kumbi norok gurinei bujeye. Sekke onutap tap hebai. Sot hojai de olode, are mui judi ei luo kumbi norogottun judi uddor onge oi, mui ekko dol ekko insan om. Dol ekko insan onei oi mo jinghaniyan goton gorim, edokke gurinei ekkan uddeccho thai. Jokke nahi sottun jormebo, ua gurinei ma pedo bidirettun jekke nigilibo, sokke sero hittedi andar oi udi. Sero hittedi jekke andar oi udibo, jokke nahi ekka ekka gurinei sok muk por oi dibo, bole bole light-o porani hi obo, iye batti porani debo, sokke ekka anondo lage, anondo lage. Te settun jekke arokka dangor obo, aro bej anondo lage, hujibo, hujibo jai. Jekke nahi dolok di paribo, indi undi jei paribo, sekke bej aro bej anondo lage. Egor ma babore aja jai, ma babore egor dong dega jai. Edikke edikke gurinei se babotte dongani loi ma bappune huji oi than, huji on. Sittun arokka jekke boyosi obo, jokke nahi adana thon thonni oi jebo goi ar, sittun durinei ama life-an ekkore biporit oi jai oi. He, teboni ye doge no ole, sittun gurinei hi obo, pigire marana, moja marana, start oi jebo, oi jai ar ama jinghaniyan. Jokke nahi 18 bojor oi jebo goi, jokke maturity-an ebo, sokke baba jaide mui ekko dol insan manuj, lega pora sigim, ba lega pora sigine sigi mokko palem, ghor giritti thangem mui, ghor giritti thangele mo poguno dole dale gurinei lega pora sigim, edokke gurinei ekkan dol sobon saja jai amone. Kintu jekke maturity-an bari jebogoi, nek muk jekke grohon gora jebo, se hoite ar hono hono category manye ekkore biporit oi jannoi. Hono hono manye sittun gurinei nuo jarni oi jai. Hono hono manjor paribarik dol jinghani goton oi. Hono hono manjor jinghani olode sittun gurinei ekkore biporit oi darai. He, siyen olode ek, hoito baji thakke nege muge marpit gora guri gurinei jinghani hada jai. Tobuyo jingiri odosat jei jei ami moronan bacche thei. Jokke nahi buro obong, buro boyojo ortho somoyot o ami hi guribong? Enonye nalat je bor pani oi, enonye nalat pagolle baj biji biji jengori bacche thei. Thik hote senokke gurineyo ami pagolle bacchun bacche thai para ama moronan bacche thei di ami. Amar hokke moron ebo, amar hokke moron ebo. Kintu moron no ebar agediyo monan beuj karone, besedon karone. Tobuyo nege muge amar suk santi no thai. Je je nege muge sogorani pele didi gorana, marpit gora guri gorana, tocche haba habi gorana. Kintu sekmek ei pittimittun anudor gurine pele janagoi. Hare nadin pudinore, nekkore, hoj peye nekkore, hoj peye pojare, ebong hoj peye pudobore, edok gurinei anudorot pele ja pore amar. Anudorot jekke pele jebong, siro tore ar amar adege ar. Angucche jemen jedekke gurinei gur andar degai, thik todrup bhabe ama sokkuno do getibo bekti uddicche gurinei getibo ninani puro poddagan andar oi jai oi ar. Ami ar tare no dei ar. Ei sedokke gurinei anudorot thei jai oi. Jinghani jormade hoto duge jorme bai, hoto suge jorme bai. Se duk ebong sugor moddedi ninani jinghaniyan songram guri pai bajibatte. Toi monot onek sopno elo, nijere nije dharmik banebar, kintu anudorot biporit ona karone sodoi ama sopnogan sopolota no olo ar. Sot thum oi gelo goi ar tar. Bagi bek jinghaniyan duge duge gelo goi di ar. Senotte ami je manuj jinghani jormeye, ekko punyoban manuj. Ei punyoban manuj karone ami punyo ham gottong. Joto dugo sombhob todo dugo monan jettur pare poriskar porisonno guribatte chesta gottong. Hiyodi dan, sil, bhabona, punyo kormo di punyo poriborton obatte chesta gottong. Kintu ama porologot getibo tomare ebong amare je siro tore bidai oi jeyegoi, ekdom mane puro dak oi gelo goi ar, tare ar ami ar hono jagat togele goi no pebong ar ami. Siyot jara nahi baji thebak, especially nekko ho, mokko ho, tinen jinis oye songram guri pebo. Ek olode tattun ta monan bujebatte bhikkhu sromon o puribogoi, dhormo acchoroi lo puribogoi. Bhikkhu sromon judiyo no oi di oi, te self ninani monan iye gora puribo, bujo puribo. Te ei diyan judiyo ba no ole, option-e judiyo ba no ole monan bujibatte, te aro ekkan option olode nuo jinghani goranagan, ortat aro nuo mok lonagan. Ei tinennoi judi jekkuno ekkan gurile, oi diyen jinijottun ekkan ole ekkan biporit obo. Hitte mok loleyo nijor poille mokko dokke no obo. Ar gai gai judi theleyo monanot nitto deu udibo, monot udibo, monot bajibo. Are mo mokko enikke thakke, ettole thakke, mokkan thakke, edikke gocche, ettole gocche, omukkan gocche. Jai hok, buro ok, je ok, hega boga ok, je monot udibo. Ei hotte iyen olode manobor itihas thei jai, itihas roi jai. Hudu haro sidu no theleyo nijor nekko monanot le hudi thebo. Senotte jetto pare jotodugo sombhob dan, dhormo, punyo kormo di nijo monan porisuddho, poripurnota guribatte chesta gorana. Jahate moranar poro ida tappati, pesa tappati, papakari upoyo tappati, hei no pai pa gurinei nijere nije dharmik chetonagan anibatte chesta gorana. Dharmik chetonagan anini ani kormo, kormobo proti bicchej, ihokal ebong porokal proti bicchej, pap aro punyo proti bicchej gurinei guri porologoto getibo uddicche jemne bhabe tumi ecche heyedi, hodadi, monedi ebong attik sahajjo dik digedi bek bondhu bandhobbune sahajjo sombol gotton, thik senekke gurineyo amone nijore nije dan, dhormo, punyo kormo guribatte chesta gorana. Porologoto getibo ama somajot nei, ama somajot judiyo ba no thaide oi, siro tore ta nangan ama monanot pudi thebo. Te ecche je tumi songho dan, osto poriskar dan, aro nana babotte daniyo dorob tubini tubi dan guri don. Iyen ekkan tomar kritoggota. Porologoto getibo pokkoi no pokkoi, mui je ekko tar, mui je tar ekko puo, ji, pudobo, itto hudumo, bondhu bandob. Te je baji thakke more hoto, nohi nohi, suge duge abode bibode nei unne je te more lalon palon gocche, suge duge ringe seye. Ta uddicche gurinei ecche songodan, ostoporiskar dan, aro nana babotte daniyo dorob, tenga poje, attik didigedi sahajjo sombol gorana, iyen mor notik daitto ebong kortobbo babinei ecche tumi ta uddicche gurinei punyo dan guri dor. Senottei Bhogoban Tothagoto Buddho dugo moddhe hotte jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, priyo biyog duk, opriyo biyog duk, jen icche sen lab guri no parede seno dukko badi gurine hodo gele mage poncho upadan skandho dukko gurine hoye. Sei pachan upadan skandho dukko moddhediyo ami libe gocche gurine agede ami. Te senere bujibette ekmatro tinano upai olode onitto, dukko, onatta, onitto, dukko, onatta. Ei tinen judi tui judi nijere nije experience top of the level judi guri parocche di oi, sekke te tui nijere nije self confident ebode, "Are, mui ekko insan, mui ekdin mori jemmoi. No moribar agedi mor edokke dan dhormo punyo dhormo gorana usit age, gurutto age," iyen hobor pa jebode. Senotte no moribar agedi ami abilej bilej no hedongoi porojormot. Yo jinganit ami dharmik sinte chetona banedong. Ama mono mentality ani, soritrogani, ugachekkani ami jettur pare bodoline bodoli gom poribejot edong, jahate nijoro nije unnoti oi para, paribarik unnoti oi para, somajor unnoti oi para, sedokke ham gottong. Senotte jahok, bejar lamba digol hoda batta no hone oi. Ecche je tumi songo dan, ostoporiskar dan, aro nana babotte daniyo dorob tubine tube getibo uddicche je dan guri dor, ei dano phol getibo edu beda okkoi, beda okkoi, sugi okkoi, nirogi dirghayu okkoi, ei ashirbad gurinei songho pokkottun aro bego sejedi Tothagoto Sommok Sombuddhore gobin sroddhar bondona gurinei bondona gorong, tar desito dhammo ebong sabok songho uddicche gurinei bondona gurinei. Punyoban, punyoboti, siloban, siloboti, sroddhaban, sroddhaboti, dhamma upasok, upasikagon, porologot getibo ei dan dhormo punyo kormo penei pei sugi okkoi, nirogi okkoi, se loge tumiyo ontim dukko mukti nirban hetu utponno ok, ei ashirbad gurinei guri Bhogoban Buddho upadej yodoi dujit dilo.